Tric a Chlic. Tric a Chlic. Helo na, a dyma ni sesiwn bach arall o Tric a Chlic. Nawr te, ydych chi'n barod? Ydych chi'n gwrando? Ydych chi'n edrych? Ac 'yn ni'n barod? Dewch i ni fynd drwy rai o'r seiniau. Y tro yma, chi sy'n dweud y seiniau, byddwn ni'n mynd drwy'r cardiau yn gyflym. 1, 2, 3, a banta ni. Pa sain? Ydych chi'n dweud nhw'n gyflym? A dyna ni, nôl ar y dechrau. Ewn ni trwydyn nhw gyda'n gilydd. Pa sain? T, y, r, o, s, d, f, dh. A dyna ni. Da iawn chi. Da iawn. Nawr te heddi, i ni'n mynd i wneud y seiniau sy'n cael ei roi gyda'i gilydd i wneud oi. Oi, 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 oi. Oi. Dyna'r symudiad. Oi, oi, oi. Ydych chi'n medru dweud e gyda fi? Oi. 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 Oi, oi, oi. Da iawn. Nawr te. Oi. Oi. Ond pa oi ydy hwn? Oi fel yn oi. Troi. Chi'n cofio mae yna linell o dan yr oi nawr bob tro. Oi. Troi. Oi yn troi. Dyma'r un a tric ynddo fe. Oi. Oi. Oi yn oed. Troed. Oi yn troed. Ac mae un bach arall. Oi. Oi. Oi yn cyff. Oes. Cyffroes. Oes, mae gyda ni rap bach i fynd gydag e a symudiadau. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Ydych chi'n medru gwneud hwnna gyda fi? A'r symudiadau. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Da iawn chi. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. A fe gewch chi glywed hwnna ar y diwedd eto. Felly mae yna 3 oi i gael. Maen nhw'n cael ei dweud yr un ffordd, ond yn cael ei sillafu yn wahanol. Dewch i ni weld. Syllu ar y ser. Mis, misoedd, misoedd, misoedd. Misoedd y flwyddyn. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd a Rhagfyr. Mae yna 12 mis yn y flwyddyn. 12 o fisoedd yn y flwyddyn. Oes, misoedd. Ond pa oi sydd yn y misoedd? Yr un peth o troi. Troed. Ie. Yr un oi a sydd yn y gair troed. Dewch i ni weld.
Syllu ar y ser. C-n-oi. Cnoi. Cnoi. Cnoi, mae e'n cnoi brechdan. Cnoi. Pa oi sydd yn cnoi? Yr un oi a sydd yn y gair troi. Barod. C-l-oi. Cloi. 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 Cloi y clo. Clic. Cloi y drws. Cloi. Cloi. Pa oi? Pa oi sydd gyda ni? Yr un oi a sydd yn troi. O, chi'n berffaith, gywir. Roeddech chi'n gywir. Da iawn chi. C-oed. C-oed. Coed. Dyma nhw, y coed. Coed yn tyfu allan yn y goedwig. Coed. Pa oi sydd yn coed? Ie, yr un oi a sydd yn cyffro. Yr un oi a sydd yn troed. Ac un bach arall. T-oes. Toes. Toes. Dyma ni yn gweithio ar y toes. A mae toes gyda chi yn yr ysgol yn oes. Chi'n hoffi creu siapau, creu llythrennau allan o'r toes. Ond pa oi sydd yn toes? Yr un a troed. Da iawn chi. Yr un a troed y fe, o dwi'n ni fe i lawr ar y gwaelod fyna. Oherwydd, i ni'n mynd i gasglu nhw i fyny beth bynnag. Oherwydd mae'n amser y bysedd ac yn amser ysgrifennu'r geiriau i lawr. Falle fydd rhai o'ch chi'n gwneud y bysedd, falle fydd rhai yn symud ymlaen i ysgrifennu hefyd. Felly popeth ni am. Beth ni'n gwneud i'r drws i ni'n cloi. Cloi. Sut ydych chi'n sillafu cloi? Bysedd. C-l-oi. Cloi. Meddyliwch pa oi. Ai oi troi, neu oi troed, neu oi cyffroes. Ysgrifennwch y gair. Cloi. Ydych chi'n barod? Ydych chi wedi ysgrifennu'r gair gan ddweud y sain bob tro yn gyflym? Dyma ni. C-l-oi. Yr un oi ac oedd yn troi. Da iawn, nawr te. Be mae'n nhw'n wneud i'r frechdan? Mae'n cnoi. Mae'n cnoi y frechdan. Ysgrifennwch y gair cnoi, ond dewch i ni wneud y bysedd. C-n-oi. Mae angen 3 bys, ond mae'r oi bach yn dod ar 1 bys. Cnoi, ysgrifennwch y gair. Dewch i ni weld. Dyma ni. C-n-oi. Cnoi. Beth? Toes. Toes. T-oi-s. Ysgrifennwch y gair. Toes. Oeddech yn gywir. T-oes. Dyma'r tric bach. T-oes. Beth? Coed. Coed. Bysedd yn barod? C-oi-d. Coed. Ysgrifennwch y gair. A dyma ni. C-oi-d.
coed. Oi. Pa oi? Oi troi? Nage. Oi troed? Dyna'r un ble mae yna dric. A dyna ni. Dyna ni wedi gorffen yr oi, oi, oi. Felly, pob hwyl, a welai chi cyn hir. Oi, oi, oi. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Oi yn troi. Oi yn troed. Oi yn cyffroes. Oes, oes, oes. Oi, oi, oi.